الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انتدب الله عز وجل لمن خرج في سبيله إيمانا بي أو تصديقا برسلي أن أرجع بما نال من أجر أو غنيمة أو أدخله الجنة، ولولا أن أشق على أمتي ما قعدت خلف سرية، ووددت أني أقتل ثم أحيا، ثم أقتل ثم أحيا، ثم أقتل ثم أحيا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية الإيمان حب الأنصار، وآية النفاق بغض الأنصار، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mor muhtarom ulamaye hozorot ól, decór murobbi ól, juwan bái bondú ól, aziz tolob ól, hás gorí mastor hozorot ól, Allah pakor beintaha cúkuriya hon hotár uore hoilé, añárar mastor Muzammil sábe hoiyé fán, bout zomana foijjonto añára nizor decór mazé táite ekkán dini mahfil ettór héilla gorí faillé yó bout hoctó, bout mucakkot, mehénnot goríyore gorá foijjé. Endilla gorí aijja Bangladecór zominot aiyóre, añára hijrot gorí aiyóre, hodún muhajir ói baade Bangladecór sorkare, zonogone yó añáráre hodún eilla dini mahfil goríbolla, ziínor zoriya musolmanor iman taza, ulama ólor mojlisot boile, eilla hodún mouka ar cúzuk diyé dé, yíanor mazé hás gorí añára sobse foila Allah taalar cúkuriya gorí. Yárbaade Bangladecór ziín zonogon ól asé, sorkar ól asé, yárbaade zetará mehénnot gorí, hoctó gorí, mujahada goríyore e mojlis yían goijjé, añára tarálla bekkúnor zubane cúkuriya gorí, alhamdulillah. Mojlis yíanor dam bicí asé. Allah taala insán zatire banaibár ottór mazé fíristá loi mocora goijjíl. Fíristaye Allaré mocora no de. Ó Allah, eén hodún mokhluke banaitó sór, ze mokhluke zominor mazé fosad goríbo, kúnrizi goríbo, añára onor tokdis, tahmid, paki onor boyan gorí diyó né, noya mokhluke hodún bana forer, héen hoiyóre sual dil, ahér Allah taala bitu mariyóre ki hoiyé, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Añár elomot ziyán asé, yián tuáñrar bútore nái. Ahér Allah añáráre banai félaiyé. Hétolla thaime thaime Allah taala bonda ókkole zominor mazé hotúnot hon amol goré dé, iínor negaranilla bóli Allah taala thaime thaime raitor kessú fírista di feçá, dinor kessú fírista di feçá. Ziín raitor fírista di feçáiye, iín asóror nomazot aigiyé goi, ehón fírista iíne añárar negarani gorér. Yar baade fozoror ottór mazé dinor ziín negarani fírista asé, tará aái zaibói, ítara zaibói. Fírista iín zaiba de Allaye fusár goríbo taráttun, "Ya malaikati kaifa taraktum ibadi?" E añár fírista ókkol, aññí to tuáñrare di feçáilam zominor mazé, tuáñra mor bonda ókkolor hon hálot ot táiyo? Héttor mazé fíristattún borabor folna e bollokor mazé, folna madrasar sehénor mazé, eén uggúa dini mojlis kayem óiye, ze mojlisor mazé beca beci dini tozkora ól. Ó Allah, tor hamdo sona ól goijjé, dini tozkora ól goijjé. Atainahum yusalluna. Ó Allah, añára zaidde thaimot tará nomaz forer, bála hamot mocgul asé, aidde thaimot mocgul asé. Hé hon fíristattún karguzari diya fore. Allah behétor zanonor bawujud yó fíristattún fusár kiyá goré dé? E Adamore banaibár ottór mazé fíristaye mocora no de dua, yíanor thec mare dé Allah taala. "Ya malaikati kaifa taraktum ibadi" hoiyóre. Hétolla, hélle thaime thaime ella dini mojlis goríyore, kessú dini hotábattá hoibálla, fúnibolla, Allah añáráre hámica toufik ata gorouk. Mor muhtarom murubbi hozorot ól, añára ekkán zagat accílam, ziyán Arkan hoór. Tóile e zagattún e zagat hijrot kiyólla gorá foré dé, hotúnot gorá foré dé, iín hotún mosola asé. Hijrotor dui mana asé, uggúa hijrot zahiri ar uggúa hijrot batini. Zahiri hijrot óilde torke woton. Ek decóre cúçiyóre arek decót zon, yián óilde kiyóre zahiri hijrot. Batini hijrot óilde Rosul Mokkattú Modina hijrot gorí baade, e Fote Mokkar age ze honó sáhabe keram Islam kobul goittó, e kobuliyot Islamolla bóliyore hijrot corot accíl. Ótun foijjonto hijrot kobul no óito, zetún foijjonto Modina hijrot gorí zai no fari. Yar baade Mokka Corif zettót fote ói giyé goi, 8 hijrir mazé huzure formadde, "La hijrata ba'dal fathi, walakin jihadun wa niyatun." Fote Mokkar baade hijrot no mani ki re? Fote Mokkar baade hijrot no mani? Mokka Corif fote óibar age Islam kobul óite zekkán hijrot corot accíl, yían nái de, nofsor hijrot mocúr asé. Tóile añára e zagattú hijrot gorí aiccí. Kiyólla? Ze zagar mazé añára accílam, añárar decór mazé, zaga hínor mazé honó musolman, honó kaferor decór mazé táiyore Islamor ciyar ókkol asé, iínore azadir sáte ada gorí no fare de óile, hétor mazé tarár uore hijrotor hukum. Hijrot goríbar zaga táke de óile. Tóile hijrot goríbar zaga faiyé, Allaye añáráre mouka diyé, de, Arkanor bazaiyóre ekkán dec, musolmanor dec, Bangladec, itarar ehsane añára zibon bór búli no faijjó. Zeto bor añárattú hijrot gorí aá forer zaga de honó Bangladece. Honódin añára itarar búli no faijjó. Honó zaga nái ar. Añára Ruáingalla ze sóolot asé, ze honó etebare fura duniyar histori mutala gorí sailé,